Кертиси бла, махтау бир Аллаххады. Шагъатлыкъ этейик ол Аллахдан сора Аллах болмагъанына, эмда анга тенгши бир кюч да, бир зат да болмагъанына, эмда шагъатлыкъ этейик кертиси бла Мухаммад аны къулу эм келечиси болгъанына, саламат-салам болсун ол файгъамбаргъа, эмда аны ызындан келгенлеге, къыямат кюннге дери барысына да. Амма баъд. Файгъамбарны алейхиссалам хадислеринде айтылынады, келинеди, Къуранда айтылынады. Къыямат кюнню халлерини юсюнден эмда ол заманда, ол жерде Аллаху Тагъала файгъамбаргъа алейхиссалам шардан, кезлеу, къую, тауца, ол сёзден магъанасын алсакъ, ол суу чыкъгъан жерди. Аны магъанасы араб тилде да, Къуранда да, эмда бизни тилде да айтханыбызча, магъанасын алсакъ, ол сууну чыкъгъан жери. Сёз ючюн, шаудан дейбиз, кезлеу дейбиз, къую дейбиз. Ала барысы да сууну чыкъгъан жерлеринде. Шаудан ол бир ташдан, бир къаядан, неден чыкъгъан, аллай келген суугъа айтылынады. Кезлеу жерден чыкъгъаннга айтылынады. Къую, колодец, анга айтылынады. Арабча айтхан заманда аль-хауд, хауд дейди. Файгъамбарны алейхиссалам сууу боллукъду кесини энчиси къыямат кюнде, ол дунияда да. Алай алимлени ортасында ол затны юсюнде бир кесек даулашмакъ десек, ол алайды. Алай болса да, алимлени кёбюсю Файгъамбарны алейхиссалам аллай эки хауд, сууу боллукъду. Бири Сиратны, Сират кёпюрню аллында ары дери, бири уа женнетде. Эмда алимлени дагъыда айтханларында, аланы араларында даулашларында барды. Ол къыямат кюнде базманнга дери боллукъду, огъесе базмандан сора боллукъду деп. Кёбюсю айтханла алимлени, ол боллукъду базманнга дери, аль-хауд деген. Нек дегенде, адамла къабырларындан турсала, Аллаху Тагъала хар кимни къабырындан артха тиргизсе, сусап болуп, ол заманда суу излерикдиле. روى عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوقوف بين يدي الله تعالى هل فيه ماء؟ قال: أي والذي نفسي بيده إن فيه لماء، وإن أولياء الله تعالى يردون قياد الأنبياء، ويبعث الله 70,000 ملك بأيديهم عصي من نار يذودون الكفار عن حياد الأنبياء. Ибн Аббас келтиреди хадисни, радияллаху анху. Файгъамбаргъа алейхиссалам сорулгъан эди, дейди, къыямат кюнде Аллахны аллында ол сюелгенни юсюнден. Сорулгъанда, ол кюнде суу боллукъмуду деп, хау дегенди, кимни къолунда эсе мени заным деп, Аллахны ант этгенди Файгъамбар алейхиссалам. Хау, анда суу боллукъду. Аллахны айырма адамлары, аулиялары, ала, дейди, файгъамбарланы, Аллахны саламы алагъа боллукъ, аланы ол шауданларына, аланы сууларына барыкъды, дейди. Аланы излеп барыкъдыла. Алай, дейди, Аллаху Тагъала 70 000 мелейикни, дейди, саллыкъ, дейди, аланы къолларында жаханим отундан таякълары боллукъ, дейди. Ол суудан кафырланы ала артха бир занна бурлукъла, дейди. Ол файгъамбарланы сууларындан, шаураларындан ол 70 000 мелейик кафырланы суудан артха бурлукъла. Къолларында жаханим отундан таякълары боллукъду. Муслим. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، ما آنية الحوض؟ قال: والذي نفس محمد بيده، لآنيته أكثر من عدد نجوم السماء وكواكبها في الليلة المظلمة المصحية. Файгъамбардан алейхиссалам, хадисни Муслим келтиреди, Абу Зар радияллаху анху соргъанды: «Эй Аллахны келечиси, ол сууну, ол шауданны адырлары, суу ичерге не зат боллукъду?» — деп соргъанды. Файгъамбар алейхиссалам ант этгенди: «Кимни къолунда эсе Мухаммадны заны», — деп. Аны, дейди, ол сууланы аллай бир суу ичиучю адырлары боллукъду, ачыкъ кечеде кёкде зулдузладан эсе кёп боллукъду, дейди. Ол адырла, дейди, женнетни адырлары боллукъдула. Ким, дейди, андан бир кере суу ичгени болса, ол андан сора бир заманда сусап болмаз, дейди. Эм да ол, дейди, сууну узунлугъу, кенглиги да, дейди, бирча боллукъду, дейди. Файгъамбар алейхиссалам бу хадисинде келтиреди, Амман бла Айла деген жерни ортасы тенг бир аллайда боллукъду дегенди. Ол, дейди, суу боллукъду, аны акълыгъы къардан эсе акъ, татыуу балдан эсе татлы. Дагъыда Муслим келтиреди, радияллаху анху, хадисни Анасдан. Бир кере Файгъамбар алейхиссалам бизни ичибизде тургъанлай, эси бир занына бёлюндю, дейди. Бёлюнюп тура кетди. Энди адамны бу хали сагъышха кетип, терен сагъышха кетип, ол халде. Сумма, андан сора, дейди, Файгъамбар алейхиссалам башын кётюрдю да, ышарылды, дейди. Ышаргъанында: «Не зат кюлдюрдю, эй Аллахны келечиси, сени?» — деп сорлукъ, дейди. Ол заманда: «Манга, — дейди, — тюнене сура тюшгенди, Къурандан сура», — деп сура окъуду, дейди. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ол бу сураны, къысха сураладан бири Къуранда. Барыбыз да билебиз, окъуйбуз. Бу сураны окъуду, дейди, сора. Андан сора, дейди, Файгъамбар алейхиссалам айтды: «Сиз билемисиз Аль-Каусар деген не зат болгъанын?» — деп сорду, дейди. Ол заманда биз айтдыкъ, дейди: «Аллах эм да аны келечиси игирек билелле», — деп. Ол заманда айтды Файгъамбар алейхиссалам: «Кертиси да ол суу, — деди, — баргъан суу, женнетде. Аллаху Тагъала аны манга берирге айтхан аллай сууду. Ол кёп ахшылыкъ деген, кёп ахшылыкъ болгъан аллай сууду», — деп Файгъамбар алейхиссалам алай айтды, дейди. «Эм да ол мени сууум, шауданым ол суудан келликди. Эм да мени умметим къыямат кюнде зулдузладан эсе кёп болгъан саны аллай адырладан ичерикди ол суудан. Эм да Аллахны бир къулун, — дейди, — ол суудан артха бурсала, эй мени Аллахым, дейим, бу мени умметимден деп айтсам, — дейди, — ол заманда манга айтылырыкъды: сен билмейсе бу сенден сора не этгенин, деп Аллах зууап берлик», — дейди. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوضي مسيرة شهر. وزواياه سواء، وماؤه أبيض من الورق، وريحه أطيب من المسك، كيزانه كالنجوم الثمان، من ورد فشرب منه لم يظمأ بعده أبدا. أخرجه البخاري. Бухари келтиреди хадисни. Абдуллах ибн Амр ибн Ас радияллаху анху айтханды, Пайгъамбар алейхиссалам, дейди, айтхан эди: «Мени, — дейди, — ол сууум, ол шауданым бир ай бир къыйырындан башха къыйырына барлыкъ тенгли бир аллай бир уллулугъу бар», — дейди. Эм да аны къайсы жанындан барсанг да, аллай бир, дейди, аны ёнчеми. Аны, дейди, сууу къагъытдан эсе акъды, дейди. Акълыгъы. Аны ийиси мискден эсе ариуду. Эм да аны адырлары кёкде зулдузладан эсе кёпдюле. Ким андан, дейди, бир кере ичсе, ол андан сора бир заманда сусап болмаз, дейди. Хадисни Бухари келтиреди. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Дагъыда Пайгъамбар алейхиссалам, Абу Хурайра келтирген хадисинде айтады: «Кертиси, мени ол сууум, ол шауданым, узакълыгъы да, — дейди, — аны Айла деген эм да Адн деген зерни ортасы аллай бир, — дейди, — андан кёп», — дейди. Ол, дейди, аны акълыгъы къардан эсе акъды, балдан эсе татлыды, бал бла сютню бирге къатышдырып ичгенден эсе, андан эсе татлыды, дейди. Эм да аны адырлары кёкде зулдузладан эсе кёпдюле. Эм да мен, дейди, ол кесими суууму, кесими шауданымы алай къорууларыкъма, дейди. Ол бюгюнлюкде адам кесини, энди ол къум зерледе, ол пустыня, аллай зерледе кесини ол сууун башха тюеледен къалай къоруулай эсе, мен да алай къорууларыкъма аны, дейди. Ол заманда: «Эй Аллахны келечиси, ол кюнде сен бизни танырыкъмыса?» — дейип сордула. «Хау, — деди Файгъамбар алейхиссалам, — сизин, — дейди, — юсюгюзде белгигиз боллукъду. Ол башха умметлени юсюнде боллукъ тюйюлдю. Сиз, — дейди, — манга келликсиз залаллай, эм да ол абдез алгъан зерлеригиз ол белги боллукъду», — дейди. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалам хадисинде келеди. Файгъамбар алейхиссалам айтады, Ибн Маджах, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لي حوضا ما بين الكعبة وبيت المقدس، أبيض مثل اللبن، آنيته عدد نجوم السماء، وإني لأكثر الأنبياء طبعا يوم القيامة. Бу хадисде Файгъамбар алейхиссалам айтады: «Кертиси, — дейди, — мени сууум, шауданым боллукъду, — дейди. — Аны уллулугъу, узунлугъу Каъба бла Къудсну, Аль-Акъса межгитни арасы тенгли аллай бир боллукъду», — дейди. Ол, дейди, ол суу сютча акъ боллукъду. Аны адырлары суу ичерге кёкде зулдузлача боллукъдула. Эм да умметлени ичинде къыямат кюнде бек кёп болгъан мени умметим боллукъсуз, дейди Файгъамбар алейхиссалам. Бу хадислени юсюнден бираз магъаналарына къарасакъ, была бир-бир зерлери тюрлю-тюрлю сыфатлары, ол уллулугъунда, ёнчемде, эсинде келишмеген эсе да, уа башха зерлерин айтханча аллай зерлери барды. Алай, ол аны башхалыгъы тюйюлдю. Аны бир-бирге келишмегенлиги тюйюлдю. Файгъамбар алейхиссалам бу сууну, бу шауданны, хаудну юсюнден айтхан заманда бир кере айтып къоймагъанды. Файгъамбар алейхиссалам аны юсюнден кёп кере айтханды. Эм да айтхан заманда да бир адамлагъа айтып турмагъанды аны. Кимлеге айтса да, къайсы адамлагъа, ол адамла ангыларча юлгюню, ол жерлени атларын анга кёре келтирген. Сёз ючюн, Шам жерини адамларына алада болгъан жерлери келтиргенди. Башха адамла болсала, аланы кеслеринде болгъан жерине келтиргенди юлгюге. Ол къайда да, не жерде да ол адамны айтханыны ангылатханыны халиди. Сёз ючюн, биз мында бир ортада жер узакълыкъны ангылатсакъ, биз мында жерни юсюнде айтырыкъбыз. Не айтхан заманда, сёз ючюн, мындан Хасаниядан Минги Таугъа айры, не уа Хасаниядан Малкъаргъа, не Бызынгыгъа деп, аллай, ол биз таныгъан жерлени атларын айтабыз. Ол бизни адамларыбыз таныгъан жерлени атларын айтабыз. Ансы, сёз ючюн, Дагъыстанда чечилген жерлени атларын айтсакъ, биз ангылап тюйюлбюз аны. Файгъамбар да алейхиссалам анга кёре айтханды. Ол кимлеге айтхан эсе да, ол ала билген жерлени атларын айтхан Файгъамбар алейхиссалам. Ансы ол хадислени магъанасы барысы да бир магъананы туталла. Файгъамбар алейхиссалам аны этгени, аны айтханы, ол кимлеге айтхан эсе, ангылатырса айтханды. Аны магъанасы барысын да хадислени алсакъ, ол Файгъамбар алейхиссалам хауд, ол сууну уллулугъуну, бир къыйырындан башха къыйырына айры узакълыгъыны юсюнден айтханды Файгъамбар алейхиссалам. Аны бир мюйюшюнден башха мюйюшге баргъаныны юсюнден айтханды, аны уллулугъу. Дагъыда бу хадислени, бу сууну юсюнден къыямат кюнде базманнга, башында айтдыкъ, сыратха айры болгъанны юсюнден айтхан заманда бир-бир адамла алай соралла: ол суу бу жерни юсюндемиди? Бир ишексиз да, къыямат кюнню аламатларында, ол бизге аны айтханлыгъында, аны сыфатлагъанында, къыямат кюнде бу жер боллукъ тюйюлдю. Аллаху Тагъала бу жерни алышхан этерикди башха жерге. Таула кетерле, тауланы булутла салай болуп къалырла, Аллаху Тагъала бу жерни салай алышыр. Бу жерни юсюнде бир да бир зулму этилинмеген аллай жерге алышырыкъды Аллаху Тагъала. Эм да ол сууну да ол жерде берликди Аллаху Тагъала. Бу биз жашагъан, бу биз билген жерни юсюнде тюрлю-тюрлю гюнахла, зулмула аллайла этилиннген бу жер кетерикди Аллаху Тагъала, аны орнуна башха жер берликди. Таза жер, айтылыннганыча, юсюнде бир да бир гюнах, бир да бир зулму этилинмеген аллай жер берликди Аллаху Тагъала, алышхан этерикди. Эм да ол сууну да, ол Аль-Хауд деген Файгъамбар алейхиссалам ол сууну ол зангы жерни юсюнде берликди. Алайды да, Аллаху Тагъала бизге къыямат кюнню сыфатлагъан халлерини юсюнде Файгъамбар алейхиссалам ол сууу, Аль-Хауд деген, къыямат кюнде да, эм да ол дунияда, женнетде да Файгъамбар алейхиссалам, бизни Файгъамбарны да, къалгъан файгъамбарланы да аллай суулары боллукъду. Ол ма бу къысхасы бла ол сууну, ол шорданны сыфатлагъан сыфатыды, халиди. Адамланы да андан кимле ичериклери, къалай ичериклери, ичгенден сора да не боллукълары, бир заманда сусап болмазлыкълары, ол бу затны юсюнден къысхасы бла сыфатларыды. Аллаху Тагъала насып этсин къыямат кюнде Файгъамбарны къатында ол суудан ичерге, эм да Аллаху Тагъаланы хайырлы къулларындан.